Ndi kha ḓi vha risha dzinani ḽa Yesu Kristo ane a vha mutshidzi na ano madekwana dovha futhi ra ṱangana nga tshilidzi tsha Mudzimu. Ndi vhona Mudzimu ono ri funa zwinzhi uri itelaho tshifhinga hetshi na hano madekwana for zwa uri ri dovhe futhi ri vhe roṱhe ri ye ri shere fhungo ḽa Mudzimu, ri dovhe futhi ri ite thabelo roṱhe. Ri ḓo vha fulufhedzisa uri Mudzimu u ḓivha muṱa wavho, dovha futhi a ḓivha na zwoṱhe zwine vhone vha vha khazwo. Madekwana aya ri khou yo vhala scripture u bva kha bugu ya Judges Vhahaṱuli chapter 7 verse 2 to 4, ra dovha futhi ra vhala na 6. Judges Vhahaṱuli chapter 7 verse 2 to 4 ra vhala na 6. Ndi bugu ine ya u ya nga tradition ya Majew vha humbulela uri ngavha yo ṅwalwa nga Samuele, bugu ine a hu tuvha na vhuṱanzi uri ngavha yo ṅwalwa lini, fhedziha hu na u humbuleliwa uri perhaps ingavha yo ṅwalwa nga vho 1000 before Christ. Yone i vhalea nga nḓila heyi, i ri: The Lord said to Gideon, you have too many warriors with you. If I let all of you fight Midianites, the Israelites will boast to me that they saved themselves by their own strength. Therefore, tell the people, whoever is tired or afraid may leave his mountain and go home. So 22,000 of them went home, leaving only 10,000 who were willing to fight. But the Lord told Gideon, there are still too many. Bring them down to the spring, and I will test them to determine who will go with you and who will not. 6. Only 300 of the men drank from their hands. All the others got down on their knees and drank with their mouth in the stream. Let us pray. Father, in the name of Jesus Christ, the Son of the Most High Living God. Mudzimu wanga wo luga, ipfi ḽa Mudzimu kheḽi ḽo vhaliwa. Mudzimu wanga Yehova, amba na riṋe roṱhe ro thetshelesa, Murena wanga, ngauri ndi iwe Mudzimu ane a ḓivha mbilu dzashu, u ḓivha na zwine Mudzimu wanga ra ṱoḓa, u ḓivha nga mbilu dzashu, Murena, nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Khotsi, Mudzimu o lugaho, ya livhuwa tshilidzi tshau tshi sa fheli. Amen. Bugu ya Vhahaṱuli heyi ye ra i vhala hafha i khou ri vhudza nga musi Gideoni a na maswole vhane vha khou tea u ya nndwani u lwa na vha Midiani. Bivhili ri sumbedzisa uri Mudzimu o amba na Gideoni, a ri kha Gideoni a ri maswole ane wa vha nao ndi vhanzhi, vha fhungudze, vha khou ya nndwani uri vha yo kunda. Mara Mudzimu khou vhudza Gideoni uri maswole ane wa vha nao ndi vhanzhi, vha khou ya nndwani u kunda, ende maswole a manzhi ndi zwithu zwine zwi nga ita uri Vhaisraele vha kunde ngauri vha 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 vhanzhi. Mara Mudzimu u amba na Gideoni uri arali na ṱuwa ni vhanzhi no tou rali, zwi nga ita uri havha vhathu vha ḓi booste, vha ḓipfe vha na maanḓa, vha ḓipfe vha tshi kona. Vha nga ḓo vhudza nṋe Mudzimu uri ri a kona, ri a ḓikona, ri na maanḓa, ndi ngazwo ro kunda na vha Midiani. Zwino Bivhili ri sumbedzisa uri Mudzimu vha ri kha Gideoni, vha ri amba na maswole uri arali vha hone khafho vhane vha vha uri vha khou ofha, vhane vha pfha uri vha heyi nndwa vha nga si kone, amba navho uri kha vha ṱuwe vha humele murahu mahayani avho. Ndi hezwi zwe ha ṱuwa 22,000 ha sala 10,000. Bivhili ri kha vhenevho vho sala, ṱhaṅwe Gideoni vha tshi khou ḓi humbula uri havha vho salaho ndi vhone vhane Mudzimu a ḓo vha tendela a tshi ya nndwani navho. Mara Bivhili ri sumbedzisa uri Mudzimu uri kha Gideoni uri vha kha ḓivha vhanzhi. Ho no ṱuwa 22,000 u sala 10,000. Mudzimu ngauri vha khou ṱoḓa u ḓisumbedza, o vha tshi khou ṱoḓa u vhonala hune Gideoni a vha hone, uri khaye uri na vhenevha vha 10,000 vho salaho vha kha ḓivha vhanzhi. Mudzimu uri kha Gideoni uri ṱuwa navho uye mulamboni, henengei ndi ḓo ita nga nḓila yanga ya u vha linga, u ite gurupu mbili. Kha hedzo gurupu mbili, vhane vha ḓo nwa nga maḓi vho toka vha nwa tshanḓani tshavho u vha vheye thungo, na vhane vha ḓo tou gwadama vha nwa nga ngomu mulamboni na vhone u vha vha tshele thungo. Bivhili ri sumbedzisa uri Mudzimu a nanga ha sala vha 300 vhe vha tou nwa nga tshanḓa tshavho, ndi vhone vhe Mudzimu a vhona vho faneliwa. Hu bva vha 22,000 ha sala vha 10,000. Ho no sala 10,000, Mudzimu a vha dovha futhi a vha thrima vha sala vha 300. Ndi zwe Mudzimu a kona uri zwino ha vheweni ya ṱuwa na ya nndwani. Kha vha funa Mudzimu u khou ṱoḓa u shuma nga vhathu vhaṱuku, u khou ṱoḓa u shuma nga Gideoni na vhathu vhaṱuku vhane a vha navho. Mara hezwi a tshi khou ṱoḓa u shuma ngavho, u thoma futhi a ṱuwisa vhathu, u tendela vhathu vha tshi ṱuwa, u tendela Gideoni a tshi fanela u thoma a thrima vhathu, hu vhe na vhathu vho no ṱuwa tsini naye vhane vha nga mu ita uri a vhe na pride, vhane vha nga vha na pride, vhathu vhane vha nga ḓi booster. Mudzimu khou itela uri Gideoni musi a tshi ya nndwani a tshi kunda, a ḓivhe uri o kunda nga tshilidzi tsha Mudzimu, ha ngo tou kunda ngauri ene u ya kona. Zwino Mudzimu vho no vhona uri vho no vha vhaṱuku, vho no vha na vhathu vho ṱuwaho, ndi hezwi Mudzimu zwi tshi vha takadza, vha ri zwino ri a dzhena nndwani. Mudzimu mathina vha ya ṱuwisa vhathu tsini navho vha tshi khou itela vhone. Mudzimu vha ya tenda vhathu vha tshi ṱuwa, Mudzimu vha ya tenda vhathu vha tshi nga pfuluwa hune vhone vha vha hone, vha tshi khou itela uri vhone vha kone u kunda. Ngauri kha vhuno vhutshilo hu na vhaṅwe vhathu vhane ri khou tshimbila navho vhane a vho ngo tea u tshimbila na riṋe. Hu na vhaṅwe vhathu vhane ri khou tshimbila navho a vho ngo tea uri vha vhe part ya success yashu. Ndi ngazwo Mudzimu a tshi khou ri itela nḓila yo vha ṱuwisa. Hu na nḓila nnzhi dzine Mudzimu a khou dzi ita dza u ṱuwisa vhathu vhane vha khou ri kokodzela murahu. Hu na zwithu zwinzhi zwine Mudzimu a zwi ita vhutshiloni zwa u ṱuwisa vhathu vhane a vho ngo tea u vha phathi ya vhutshilo hashu. Ngauri hu na vhathu vhane ri khou tshimbila navho, hu na vhathu vhane ra tshila navho, vhane riṋe ra vhona vho fanela, mara Mudzimu ya zwi ḓivha a vho ngo ri fanela. Hu na vhathu vhane currently vha tshimbila na riṋe, vha ḽa na riṋe, vha sea na riṋe, mara they are the very same people vhane vha khou ri rengisa. They are the very same people vhane vha khou ita uri vhone vha songo kunda. They are the very same people vhane vha khou ita uri vhone zwithu zwa vhutshilo havho zwi bale. Zwino vhenevho vhathu Mudzimu u wana nḓila yo vha ṱuwisa. Tshiṅwe tshifhinga vha tshi ṱuwa matsheloni ashu ri a pfa vhuṱungu, tshiṅwe tshifhinga vha tshi ṱuwa matsheloni ashu ri a pfa u vhavha, tshiṅwe tshifhinga vha tshi ṱuwa matsheloni ashu ri a pfa uri a vho ngo ri fara zwavhuḓi. Mara Mudzimu hu na vhaṅwe vhathu vhane vha vha kha process ya vhutshilo hashu yo ri takula vha tshi khou ri isa huṅwe fhethu, havho vhathu vha tshi khou ri wisela fhasi. Zwino ngauri kha process ya vhutshilo ine Mudzimu khou ri itela yone uri rine ri ye nṱha, vhone vha khou ṱoḓa uri wisela fhasi, Mudzimu u ya vha ṱuwisa. Zwino kha ri tende Mudzimu a tshi ṱuwisa vhaṅwe vhathu matsheloni ashu, kha ri tende Mudzimu a tshi bvisa vhaṅwe vhathu matsheloni ashu. Zwi nga ḓivha zwi tshi vhavha musi vhathu vha tshi ri ṱutshela, zwi nga ḓivha zwi tshi vhavha musi vhathu vha tshi ṱuwa tsini hashu, ngauri hu ṱuwa ha ṱuwa na vhathu vhane ra vha ro vha themba. Mathina vhenevho vhathu vhane ro vha themba ndi vhona downfall yashu. Mathina vhenevho vhathu vhane ra vha vhudza na mafhungo, ra vha vhudza na zwiphiri zwoṱhe zwine ra pfa uri vha fanela uri vha zwi ḓivhe, ndi vhone vhathu vhane vha dovha futhi vha dzhia zwiphiri zwenezwo vha zwi bvisela nnḓa vha ri rengisa. Ndi vhone vhathu vhane vha engedza na mafhungo o ri rengisa vha tshi khou ṱoḓa no ri wisela fhasi. Zwino Mudzimu u ya ḓivha uri they are not supposed to be part of your life. Zwino nga nḓila yeneyo Mudzimu u wana nḓila yo vha ṱuwisa, u wana nḓila yo vha bvisa vhutshiloni havho. U fana na havha vhanna, Bivhili iri Mudzimu vha khou itela uri havha vhathu vha songo ḓi booster, vha songo pfa vha na maanḓa a uri vhone vha fhira Mudzimu. Hu na vhaṅwe vhathu vhane vha vha vhutshiloni havho Vhane vha khou vha decidela vhutshilo u fhirisa zwine Mudzimu a vhona zwo fanela. Zwino Mudzimu a nga si tenda vha tshi tshimbila na vhone, Mudzimu a nga si tenda vha tshi vha na vhone. Zwiṅwe zwa zwithu zwine vhone vha vha khazwo vho itiswa nga vhathu vhane vha khou tshimbila navho. Zwino Mudzimu u ya zwi ḓivha uri havho vhathu vhane vha khou tshimbila navho ndi vhone maswina avho, havho vhathu vhane vha khou tshimbila navho ndi vhone vhane vha khou vha destroyer, vhone vha sa zwi ḓivhi, ndi vhone vhane vha khou vha kwasha, vhone vha sa zwi ḓivhi, ndi vhone vhane vha khou vha ḽa zwirethe, vhone vha sa zwi ḓivhi, ndi vhone vhane vha khou amba zwithu, vhone vha sa zwi ḓivhi. Vhaṅwe vha vhathu vhane vha khou vha wisela fhasi ndi vhathu vhane vhone vho vha ṱoḓela na mushumo, vho vha dzhenisa na mushumoni, vho mu dzhenisa mushumoni u khou nyanga u dovha futhi a bvisa vhone mushumoni, vho mu dzhenisa mushumoni u dovha futhi a nyaga u wisa vhone nga kha onoyo mushumo ye vhone vha mu dzhenisaho khawo. Vhathu vhanzhi vhane Mudzimu a khou vha ṱuwisa matshoni ashu u ya zwi ḓivha uri they are not supposed to be part of your life, they are not supposed to be part of the process, ngauri a vha funi process yavho ya vhutshilo, a vha funi u bvelela havho, a vha funi vhone vha tshi ya phanḓa, a vha funi vhone vha tshi maliwa, a vha funi vhone vha tshi shuma, a vha funi vhone zwithu zwi vha tshimbilela. Zwino musi vha sa funi vhone zwithu zwi vha tshimbilela, vha ita nga nḓila dzoṱhe uri vha vha kwashe. Zwino let them go. Hey, Mudzimu a khou nyanga u shumisa Gideoni u mu tendela a tshi ya nndwani na vhathu vha 300. Zwino na vhone vha na vhathu vhanzhisa vhane a vha vha funi, vhone vha khou vhona nga vha funa. Vha na vhathu vhanzhisa vhane they are dragging your feet, they are dragging your process, they are dragging your future. Vho vha ima phanḓa, vhone vha sa zwi vhoni. Tshiṅwe tshifhinga Mudzimu a tshi nyanga u vha shumisa, Mudzimu a kona u vha shumisa ngauri vhone vha vhesa vhathu phanḓa u fhirisa Mudzimu. Hu na vhathu vha imaho phanḓa havho na zwe Mudzimu a vha vhetshela zwone, hu na vhathu vha re phanḓa vhane vha khou thivhela zwe Mudzimu a dzudzanya vhutshiloni havho. Zwino Mudzimu ngori uya zwi ḓivha uri khou ṱoḓa u vha shumisa, mara hu na vhathu vhane vha khou thivha Mudzimu a tshi vha shumisa. Mudzimu ya vha bvisa, Mudzimu u ya vha ṱuwisa vhutshiloni havho. Bivhili i ri Mudzimu a ri vha fhungudze, na vhone kha vha fhungudze vhaṅwe vhathu vhutshiloni havho. Vhana vhathu vhanzhi kha vha vha fhungudze, vha na zwithu zwinzhi zwo vha faraho, vha na zwithu zwinzhi zwo vha imaho, vha na zwithu zwinzhi zwine zwa khou vha thivhela, vha na zwithu zwinzhi zwine zwa khou ita uri vhone vha si kone u shumela Mudzimu. Ezwo zwithu kha vha tende zwi tshi bva, kha vha bvise zwiṅwe zwithu. Vho ambaresa zwithu zwinzhi zwine zwa khou vha thivhela u shumela Mudzimu. Vha na zwithu zwinzhi vhutshiloni zwine zwa khou ita uri Mudzimu vha songo kona u vha shumisa. Kha vha bve kha hezwo zwithu zwine zwa khou vha thivhela kha process ya uri Mudzimu a kone u vha shumisa. A vha koni u ya phanḓa vhutshiloni, vha dzula vho staka, vha dzula vha fhethu huthihi. Vha ḓivha uri why vha khou dzulela u vhudza muthu muthihi ane u ya ḓivha hezwi vha tshi khou mu vhudza, u ya ḓivha uri u vha thivha gai, hezwi vha tshi khou mu vhudza u ya ḓivha uri u vha kona gai. So ndi khou nyanga u vha vhudza uri kha vha bve, vha tende vhathu vha tshi ṱuwa. Vhaṅwe vhathu kha vha tende vha tshi bva vhutshiloni havho. Zwiṅwe zwa zwithu kha vha zwi bvise vhutshiloni havho, ngauri musi vha nazwo a vha koni u rabela, musi vha nazwo a vha koni u shumela Mudzimu, musi vha nazwo na kerekeni vha ya nyama. Hu na zwiṅwe zwithu zwine zwi khou vha thivhela u dzhena kereke, hu na zwiṅwe zwithu zwine zwa khou vha thivhela u shumela Mudzimu, hu na zwiṅwe zwithu zwine zwa khou vha thivhela uri vha bvelele afho muṱani wavho, hu na zwiṅwe zwithu zwine zwa khou vha thivhela uri vha bvelele mushumoni, hu na zwiṅwe zwithu zwine vhone zwi khou ita uri mushumoni zwi songo tsha vha tshimbilela. Mara na musi vha nga takuwa vha lavhelesa murahu vha sedza havho vhathu vhane Mudzimu vha bvisa na zwithu zwine Mudzimu a khou vha sumbedza zwone uri kha zwi bve vhutshiloni havho, vha zwi bvise. Khonani yanga, kha vha bvise hezwo zwithu, kha vha tende zwi tshi bva. Ndi kale vho nambatela zwithu zwine zwa khou vha humisela murahu, kana zwithu zwone zwi khou vha dzhia zwi vha dzudza, zwi vha vhea fhethu huthihi, a vha yi phanḓa, a vha mubvi vhutshiloni. Musi Mudzimu a khou ṱoḓa u shumana na Abrahamu uri hangei kha Genesis chapter 12 verse 1 and 2 uri ṱutshela shango ḽa hau, ṱutshela vhathu vha hau, u ṱutshele zwithu zwe iwe wa zwi ḓowela, u ṱutshele, a ṱutshele zwithu zwine u tshila ngazwo, a ṱutshele vhathu vhane a tshila navho, a ṱutshele vhathu vhane a vha tsini navho, a ri u ye kha shango ḽine nṋe nda ḓo tou sumba ḽone. Musi Mudzimu a khou ṱoḓa u shumana na vhone, hu na zwithu zwine a tea u vha bvisa khazwo. Musi Mudzimu a khou ṱoḓa u shumana na vhone, hu na zwithu zwine a tea u zwi bvisa vhutshiloni havho. Tshiṅwe tshifhinga zwi tshi bva zwi a vhavha, tshiṅwe tshifhinga Mudzimu a tshi bvisa zwithu zwi a vhavha, zwi a konḓa na kha vhone uri vha adapte, zwi a konḓa na kha vhone uri vha dovhe futhi vha pfesese uri ndi ngani vho ṱangana na zwithu zwo no nga hezwi. Mara ndi process ine Mudzimu a i shumisa. Ya musi Mudzimu a na zwine a khou ṱoḓa ita vhutshiloni havho. Ngauri arali a sa ita nga u ralo, vhona vha nga shumisei. Arali a sa ita nga u ralo, vhona vha nga si bvelele vhutshiloni. Arali a sa ita nga u ralo, a vha nga bveleli mushumoni. Vho nambatela zwithu, vho nambatela muthu, vho nambatela vhathu, vho nambatela na zwino, vho nambatela na henefho vha na zwine vha khou amba na muṅwe muthu ane u busy. U khou wana mafhungo a tshi fha swina. U khou wana mafhungo a tshi a isa huṅwe fhethu hu itela downfall yavho. Vhone kha vha ḓi itele favor vhutshiloni havho ha u bva kana u tenda Mudzimu a tshi bvisa zwiṅwe zwithu vhutshiloni havho, kana u tenda Mudzimu a tshi bvisa vhathu vhutshiloni havho. Ndi khou vhala tshiṅwe scripture hafha tshi re kha Vhakorinta vho thoma chapter 15 verse 33. Ri a ra ita thabelo. Mudzimu uri kha vha pfe Bivhili mini, i ri don't be fooled by those who say such things, for bad company corrupts good character. Kha vha pfe Mudzimu, kha vha pfe Bivhili ya Mudzimu i ri mini, i ri don't be fooled by those who say such things, ngauri bad company corrupts good character. Hu na muṅwe character ine ya vha kha vhone ine i khou corruptea because of bad company. Hu na zwiṅwe zwithu zwavhuḓi zwine vhone vha vha nazwo zwine zwi khou corruptea because of people that you are working with. Hu na nṅwe character ye Mudzimu a i vhea kha vhone, hu na nṅwe anointing, hu na nṅwe nḓodzo, hu na tshiṅwe tshithu tshe Mudzimu vha tshi vhea kha vhone, mara tshi khou swiswiniwa, tshi khou bvisiwa, tshi khou ḽiwa, tshi khou koriwa nga muthu ane a vha na bad corruption, nga muthu ane a vha na corruption. Hu na muthu ane vhone vha khou tshimbila naye ane a khou dzhia zwine vhone vha vha nazwo zwavhuḓi. Nḓodzo heyo ine vhone Mudzimu vha fha yone a i tsha vhonala nga ndavha ya khamphani ine vha khou tshimbila nayo, nga ndavha ya muthu ane vha khou tshimbila naye. Zwino let them go. Vhaṅwe vhathu kha vha fhungudze, kha vha fhungudze vhathu. Vha khou tshimbilesa na vhathu vhanzhi, vha khou tshimbilesa na vhathu vhane vha si vhe vhone, vha khou itesa zwithu na vhathu vha roho. Vhaṅwe vha vhathu vha ḓo tou ḓibvisa vhutshiloni havho, vha vha tendele vha tshi bva. Vhaṅwe vhathu vha tshi bva vha ḓo bva vha vha amba, vhaṅwe vhathu vha tshi bva vha ḓo bva vho vha sola, vhaṅwe vhathu vha tshi bva vha ḓo bva vho ita zwithu zwine zwa si vhe zwavhuḓi, vhaṅwe vha tshi bva vha ḓo tou vha disappointa, vhaṅwe vha tshi bva vha ḓo tou vha ṱala. Mara vha tshi bva, let them go. It's a process ine Mudzimu a vha khou i shumisa. U ya ḓivha zwo vha fanelaho, u ya ḓivha zwine a khou ita nga vhutshilo havho, u ya ḓivha zwine a khou ṱoḓa u ita, u ya ḓivha zwe a dzudzanya, u ya ḓivha uri khou ṱoḓa u vha isa gai. When they are living, let them go. Vhane vha ḓo tshila arali muya u kha ḓivha kha vhone, arali Mudzimu kha ḓivha vha fha muya vha ḓo tshila. A vha tshili ngauri vha vha na vhathu tsini navho, a vha tshili ngauri ha vha na vhathu tsini navho vho no vha pfesesa, a vha tshili ngauri ha vha na vhathu vho no ri vha tshi amba mafhungo vha ri vha khou amba ḽone. Vha tshila nga muya we Mudzimu a vha fha wone, vha tshila nga muya we Mudzimu a u vhea kha vhone. So believe in yourself vhathu vho vha ṱutshela. Believe in yourself musi vhathu vha tshi khou ṱuwa. Believe in yourself musi Mudzimu o ita process ya u vhathu uri vha bve vhutshiloni havho. Hezwi vhathu vha tshi khou bva, vha ḓo kona u vhona Mudzimu a tshi vha takula, vha ḓo kona u vhona Mudzimu a tshi dzhenelela. Ngauri kha zwiṅwe zwi spaces zwine vhone vho vhea vhathu nga hafha mbiluni yavho, ndi space tshi no khou tea u dzula Mudzimu. Hetsho space tshe vha vhea muthu ndi space tshi no khou tea u dzula muya wa Mudzimu. Hu khou tea u dzula Mudzimu vha ambe, mara Mudzimu vha khou baleliwa ngauri vho dzhia space tshawe vho vhea vhathu, vho dzhia space tsha Mudzimu vho vhea zwithu. Mudzimu a tsha kona u shuma kha vhone, Mudzimu a tsha kona u vha shumisa, na nḓodzo ya Mudzimu a vha fha yone a tsha vhonala. Khonani yanga, vha tshi gono ṱuwa kha vha ṱuwe. Vho no vha disappointa, vho vha si part ya vhutshilo havho, vho no vha ambelela zwithu. That was just a process ya uri vhone vha vhone vhathu vhane vha vhukuma. Musi vhathu vha tshi ri disappointa, vha tshi ri ambelela zwithu, vha tshi ri sola, vha ḓa na mafhungo, i vha i process ya uri let them go. Ndi poison ine ya vha vhutshiloni havho. And listen to me, you can forgive them, but let them stay there. You can forgive them, mara don't let them be part of your life again. Ngauri Noah ye ya vhaluma ya vha shela poison, i tshi dovha ya vhuya futhi, a zwi zwi tshi khou amba uri poison ḽa i tshewe, i kha ḓivha hone. Now you listen to me, you forgive them, but you let them stay there. Ngauri vha tshi vhuya a ri ḓivhi uri vha khou vhuya na mini. Ende vha tshi vhuya vha nga ḓivha zwino vha tshi khou vhuya vha khou ṱoḓa vha kwasha. Here I am to tell you this. Believe uri it's a process ya uri they must leave. Mudzimu khou nyanga u shumisa Gideoni uri ni na vhanzhi mana hafha 22,000 Mudzimu a ḓi vhona vho sala vha 10,000 vha kha ḓivha vhanzhi. A ri kha vhathu futhi vha fhungudziwe vha sala vha 300. Mudzimu a kona uri kha vha ṱuwe vha ya phanḓa. Zwino vhone process ya vhutshilo havho a i khou ṱoḓesa vhathu, a i khou ṱoḓesa vhone vha tshi vhesa tsini na vhathu. Process ya vhutshilo havho, u bvelela havho zwi kha Mudzimu, gundo ḽavho ḽi kha Mudzimu, gundo u bvelela ha muṱa havho hu kha Mudzimu. Musi Mudzimu vha tshi khou ṱoḓa u shumisa na Abrahamu vha ri ṱutshele, ende Loto o no tshimbila naye o no bva na abe Loto ndi o vha a tshipiḓa tsha muṱa we Mudzimu vha ri kha ṱutshele, mara Loto a mu tevhela. A tshi khou tevhela o ḓivha o lavhelesa na dziphaṱhutshedzo dzine a vha nadzo. Zwino vhaṅwe vha vhathu vhane vha khou vha tevhela vho sedza nḓodzo heyi ine vhone vha vha nayo. Vhaṅwe vha vhathu vhane vha khou vha sala nga murahu vha ḓivha phaṱhutshedzo dzine vhone vha vha nadzo, vha ya ḓivha zwe vhone vha fara. Ndi ngazwo vha tshi khou vha sala nga murahu, ndi ngazwo vha tshi khou vha tevhela. Mara Mudzimu u na process ya u bva bvisa. Na onoyu Loto Mudzimu wo wana nḓila yo mu bvisa kha Abrahamu. Musi Loto a tshi kha ḓivha hone vhutshiloni ha Abrahamu, ḽa Abrahamu ha ngo kona u vhona tshilidzi tsha Mudzimu, ha ngo kona u vhona ḓembe ḽa Mudzimu. Mara musi Loto o no fhambana na Mudzimu, ndi hone Mudzimu vha tshi kona u ḓisumbedza. Ndi hone he Mudzimu vha tea vha kona u vhonala, vha dzhenelela Mudzimu, vha vha na zwine vha ita vhutshiloni hawe. Vha tea kona haya khonani yanga, kha nyanga vha vhudza maṅwe mafhungo a uri Mudzimu u ya ṱuwisa vhathu, u ya ṱuwisa zwithu zwine vhone vha vha vho zwi fulufhela nga maanḓa, zwine vhone vha vhona zwi phathi ya vhutshilo havho a tshi khou itela vhone. Ngauri musi vha nazwo ene muṋe Mudzimu ha vhonali ya tshithu. Musi vha nazwo vhone a vha shumisei. Musi vha nazwo Mudzimu a vha mupfi. Musi vha nazwo a vha koni u ya phanḓa. Vhana havho vhathu vha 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 tshi khou vha feilisa. Ndi ngazwo vha tshi dzula vha fhasi, process yavho i tshi khou balelwa u ya phanḓa. Khou ṱoḓa u ita navho thabelo mathekoni nga dzina ḽa Yesu. Kha ri rabele. Khotsi, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazaretha, Khotsi o lugaho, Mudzimu wa tshilidzi, Mudzimu wa maḓembe, Murena na nṋe wa amba na nṋe nga heḽi fhungo. Zwithu zwinzhi zwine Mudzimu wanga wa zwi ṱuwisa vhutshiloni hanga na vhathu vhane wa vha ṱuwisa vhutshiloni hanga, Murena wanga u vhona mushumo na nṋe. Reminder heyi Mudzimu wanga ndi ya vhana vhau vhoṱhe vhane vha vha tshipiḓa tsha heino sermon, Murena wanga, tsha uri kha vha tende musi vhathu vha tshi vha ṱutshela, kha vha tende musi vhone vha tshi ṱuwisa vhathu, kha vha tende musi vhone vha tshi remova zwiṅwe zwithu matshiloni avho, ngauri vha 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 tshi khou itela vhone vhaṋe. Mudzimu wanga Yehova, vha vha vho sedza uri hoyu muthu ha koni u ya phanḓa a tshi kha ḓivha o huvhelela kha hezwi zwithu. Murena wanga, ndi khou tenda kha process yau uri kha ive yone yo no shuma kha vhana vhavho, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Father God, ndi livhuwa u remindiwa in the name of Jesus. You are God. Amen. Mwana wa Mudzimu, mulaifa wa ḽiṱaḓulu, ma ndi kona haya ro amba roṱhe, ro ita thabelo roṱhe. Kha vha isa phanḓa no ita thabelo musi ri tshi fhedza na semoni heyi, vha rabelise vhutshilo havho vha tshi khou lavhelesa na zwithu zwoṱhe zwe vhone vha ṱangana nazwo vhutshiloni. Disappointment, u ambiwa, u soliwa, yo vha tshi tou vha process. Let it go, let them go. Whatever that has happened, let it go. Whoever left you, kha vha tenda tshiṱuwa, ngauri Mudzimu vha kha ḓivha na mushumo navho. Mudzimu a tshi nyanga u vha shumisa, vha tendela vhaṅwe vhathu vha tshi ṱuwa. Mudzimu a tshi nyanga u vha shumisa, vha tendela zwiṅwe zwithu zwi tshi ṱuwa. I bless you. I bless your family. It is well with your life. Vhe hanefho hune vha vha hone, kha vha fare hafho hune vha khou pfa vhuṱungu hone, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, it is well. Arali hu na muṅwe muthu ane a khou vhaisala hanefho havho, kha vha mu fare nga tshanḓa tshavho, it is well in the name of Jesus. Arali na zwiṅwe zwithu zwine a zwi khou tshimbila vhutshiloni havho, it is well in the name of Jesus. Mudzimu kha dzhenelele kha zwithu zwoṱhe zwa vhutshilo havho nga dzina ḽa Yesu. Ri a livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu tshe vha ri itela tshone na madekwana haya, uri dovha futhi ri shere fhungo ḽa Mudzimu. Mudzimu a vha tonda vha shudufhadze. As an apostle of God, Apostle Thierry Maphari of Jesus Disciples Light Intervention Ministry, we love you so much. God bless you. Shalom.